«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Скидка. Ташлама. Телевизор со скидкой. Телевизорға ташлама. Телевизор со скидкой. Телевизорға ташлама. В Уфе в магазине устроили давку в погоне за телевизорами со скидкой. Өфө магазинында ташламалы телевизор артынан ҡыуып, этеш-төртөш ҡуптарғандар. В Уфе в магазине устроили давку в погоне за телевизорами со скидкой. Өфө магазинында ташламалы телевизор артынан ҡыуып, этеш-төртөш ҡуптарғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».